Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta na marsangap i. Tarlumobi di hita pomparan ni ompunta si Raja Lontung na sangap i. Dison au nuaeng songon na mangalusi angka komen na masuk tu YouTube na binaen on. Jala adong dison komen ni amanta, ise inang? Pangam Situmorang. Oh, sipaidua sian pomparan ni ompunta si Raja Lontung ate. Pollungkon dainang ma asa nialusan komen ni hahadoli Tangam Situmorang. Situmorang. Gabe ma, pollungkon dainang, dia ma pollungna? I do ibana so da Tangam Situmorang kan? Oh, gabe, torus dainang. Santabi amang. Oh. Ndang Toga Situmorang, alai Tuan Situmorang do. Oh. Holan Situmorang do tuan. Oh. Asingna i Toga. Gabe. Songon on hahadoli. Hahang amang tua. Songon on do amang da. Molo pomparan ni ompunta si Raja Lontung na pitu i, sian Sinaga, Situmorang, Pandiangan, Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar, ndang adong mimbir i amang. Manang ndang adong marbeda-beda. Jala dipaborhat ompunta si Raja Lontung anakna na pitu on na sian Tano Sabulan manang Banua Raja, na tu Tano Urat, parjolo ma i Sinaga, Situmorang, Pandiangan, idok ma on sitolu tali. Toga Sinaga, Toga Situmorang, Toga Pandiangan, on ma na sahali paborhat amang da. Ndang adong mimbir on halak on amang. Ndang adong dibaen ompunta na sangap i perbedaan-perbedaan, ndang amang. Sarupa do i. Molo sian mulana, Toga Sinaga, Toga Situmorang, Toga Pandiangan, i do amang. Molo tung adong pe, apalagi nga targura i tugu i baen Tuan Situmorang, dung tu toru pe muse di pomparan i do muse mangaroba i amang. I do sidohononku. Alai pe. Alai pe amang da. Ndang bah. Ingkon i do molo inna damang. Ya, terserah. Alai molo poda naung nijalo, poda ni ompunta na sangap i, Toga. Jala ndang adong dibeda-bedahon ompunta na sangap i, anakna i sude da amang da. Sarupa di sude. Sarupa di mana amang da. Ndang adong mimbir i. I do sidohononku tu damang. Gabe ma jala horas di amang tuangku ison. Torus dainang, adong dope nang? Nyon. Komen ni Agus Gultom. Oh, Agus Gultom. Pollungkon dainang. Raja Humirtap adalah seseorang yang tidak patuh pada pesan. Oh. Ketika pesan diindahkan, maka dia tidak dapat apa-apa. Gabe, gabe, gabe. Hah? Ise nangkaning panggora-gorana ninang? Agus Gultom. Gabe. Sian amanta Agus Gultom. Songon on do amang. Songon mananggapi pollung ni damang on. Molo taringot ompunta angka na marsangap i, di ompunta si Raja Humirtap Pandiangan, dohot di ompunta si Raja Sonang Pandiangan, songon i nang ibotona na tolu nai, namborunta sitolu sadalanan i, manat hita amang da, manat, manat. Ndang sanggup au amang, ndang sanggup au manihai pangulahonon ni ompunta angka na sangap on. Tidak. Tidak patuh ni. Boasa dohonon amang ndang patuh? Ndang na alani au Pandiangan pande, na keturunan sian ompunta si Raja Humirtap umbahen na songon i pollungku amang da. Marmanat hita amang. Santabi, marmanat hita tu joloan on. Unang pajolo hita amang da. Ndang sanggup hita manihai parulaon ni ompunta angka na sangap i. Tidak. Alai molo idokkon ho amang, ai ompunta si Raja Humirtap Pandiangan i, i ma na nilehon ni laena i, amangborunta i, borhat-borhat. Ai ndang na so porsea ibana, porsea alai alani balga ni rohana. Songon dia do naeng berengonku annon na nilean ni laengkon. Songon dia do naeng annon berengonku, idaonku, na nilean ni ibotongkon, on do rohana. Ndang na so porsea, alai manggebu-gebu balga ni rohana i. I do amang da, i do sidohonon. Alai molo na gabe hita do amang pomparan on manihai manang mambolat-bolati parulan ni ompunta i, manat hita amang da, i do sidohononku tu amang. Manat. Ya. I ma jo songon mangalusi pollung ni damang i. Torus dainang, dia muse? Beda dengan ompungku Raja Sonang. Beliau menuruti pesan ibotonya si boru Saroding. Sehingga beliau menjadi seorang kaya, punya banyak kerbau yang digembalakan di tanah liar. Siboru Saroding. On nga mulak-mulak nidokkon on amang da. Ndang Siboru Saroding. Molo hita dokkon Siboru Saroding, berarti hira na margana, marga Saroding. Si Saroding, boru Pandiangan, ima Taringot. Pollung ni damang na mandok Siboru Saroding. Jala muse, idokkon si Raja Sonang. Lain, beliau menuruti pesan ibotonya Siboru Saroding, sehingga beliau menjadi seorang kaya, punya banyak kerbau. Songon on do amang da, mungkin ra mandokkon apala na so i, hurang nian tu si hora te. I do na hudok nangkaning, molo tung pe gabean angka pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan na sangap i, unang hita tungkal amang. Unang gabe sombong. Ai diboto ho do amang nuaeng boasa gabe mamora pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan, asa gabe gabean torop gok artana, boto ho. Alani aha? Asa marmanat hita jujul on amang. Alani aha? Alani tangiang ni hahana. Alani tangiang ni amongna. Alani tangiang ni inongna. Ai na martangiang do among ni halak on, ima ompungta Raja Parhutala Pandiangan na bisuk i, na sangap i, Ompung Tondi i. Rup dohot inong ni halak on na dua, ise ma i? Ompunta boru Simbolon. Na lambok Malilung i. Rup do dohot hahana. Ima ompunta si Raja Humirtap Pandiangan. Na rap marpangidoan do halak on amang da. Jadi unang ibagi-bagi hita. Unang igollit-gollit ho. Atik boha ra amang, angka na mora pomparan ni ompungku si Raja Sonang, ninna roha. Unang, tongka. Manat hita amang, manat. Nah, unang pajolo hita amang taringot tusi. I do na hudok nangkaning unang hita mambaen gollit-gollit. Nah, tu parulan ni angka ompungta na marsangap i. Na niojur di tangiang ni halak i di, na mardos ni roha do halak i marpangidoan. Tu ise, tu ompunta Mulajadi Nabolon panompa i. Ilean panompa i pangidoan ni halak i. Ai na rap martangiang do halak i, rap martonggo. I do do ba, molo songon ari martangiang, molo pada hatiha i martonggo, inda te. Jadi na sisada pangidoan do halak i amang da. I do sidohononku mangalusi pollung ni damang on. Tor songon dia nang adong dope? Jadi bege ma jo da, sai ujang sa. Olo, gabe, gabe, tor songon dia nang. Kenapa ompungku sampai ke tanah Tindaon dan marboru Tindaon dan anaknya dimargakan, yaitu Gultom, Samosir, Pakpahan, dan Sitinjak. Ina ma sahan. Molo ompungta, molo ompungku si Raja Sonang Pandiangan i, ipangke do amang margana da, marga Pandiangan. Jala mangihuthon poda naung nilehon ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan on dohot ompunta Panuturi i, sampe opat generasi tu lima generasi sian ompunta si Raja Sonang Pandiangan tu toru, ipangke do marga Pandiangan amang da. Hita angka pomparanna on do lamu tu toru gabe lupa, ala naung marsialapan muse amang ate. I do amang da. Jadi unang hita dokkon da ba ompungta i, unang gabe dohot hita mambunihon amang da. Ai i do sai didok ompunta i da ba. Ai i do sai didok ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, na bisuk i, na laga jala na lagu, parrimas jala na burju. Ai so ngernger molo pa manglaga ompunta. Alai adong do laguna, manang adong burjuna. Aha ma idokkon? Molo tung pe naung marsibuatan, nga beate amang, unang be torushon. I do pollung ni ompunta da. Molo tung naung ipangke si Gultom margana, nga ibaen papan namana, i KTP-na, i kartu keluarga, marga Gultom. Ai so didok ompungta i, ingkon baen ganti dison ma i gabe Pandiangan Gultom. Baen di KTP Pandiangan Samosir, Pandiangan Pakpahan, ndang inna. Auhon. Pataridahon. Ai alana molo pegawai negeri do ho amang, nga Gultom pe nian ison, iganti ho gabe Pandiangan Gultom, ndang marlaku be on di karejomi. I ma burju ni ompunta i. I do sai didok ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, na laga jala na lagu, jala nunga adong doding ni amang da. I do sidohononku, i ma jo songon mangalusi pollung ni damang on. I do. Molo tung adong pe angka na ringkot, angka na hurang dope, gabe. Molo boi na lebih denggan hita langsung mangkatai. Jadi songon i ma sidohononku di angka damang dohot dainang. Horas, horas, horas.